Bor Deuri ke aphrang independence kehang ahut ta, lake independence kehangdun abang lo, lapen Assam Tribal League pu ta kapinchong abang lo. Tribal atum aphan an pachingrum pet ra kejapon abang lo. Lapen ke North East Tribal Union pu along ta alangli dodunlo. Lapen tribal atum aphan kerai akam klem nangji pura alanglitum ka-demand atum abang lo. Lasi independence longlok pen alangliphan cabinet minister la pinchonglo, la Gopinath Bordoloi ahut. Seta alangli kopine pen ajok alangli ning dokdun o-edet amatsi resign det. Amatsi keso chelangdamjui lapu. Keso chelangdam abang ta lata minister pen le keso chelanglote government atum poisa khoros nangvangji. Lasi minister akam pen chi-o-bupsi keso chelangthu anke anparke government pen poisa khoros akam avelo pujo lason abang. Lasi alangli men pensi la award neliphan nangpilo, kepitang ke Tarun Gogoi Chief Minister aphan ta pilo. Lapen Himanta Biswa Sarma asarpi aphan ta, Mrinalini Devi aphan ta pilo. Lurinjyoti Gogoi aphan ta pilo. Lapen Anjali Daimari aphan ta pilo. Anu aprek aprek aphan ta pi-olo. Lapen Lurin Gogoi aphan pilo. Lapen pining ke neliphan si nangpi. Lapen neli ta la tribe atum aphan klemdun-o pu chinisi. Lapen laso function along neli ta aphrang pen ta dodunbom titilo. Lasi neliphan la award nangpi, tribal atum aphan kam keklem apot. Lahai alam. Award nangpi ta anut kaprek ta dolo. Himanta Biswa Sarma Chief Minister akehai alangli sarpi si neliphan la nangpi ho. Lake youth wing lo. Central youth wing lo, sir. Oh, West. Dimasa. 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 Bhimbor Deuri. Bhimbor Deuri. Dimasa Gamsare. Katangso along-e kepajirpon aphan, Besar ahok. Dimasa akhei pen lake. Lumbayang Youth Wing. Singhason. Singhason lo. Dalang bro. Oh, dalang. Rangkha. Dalang bro. Oh. Rangkha. Tinita bostu. ট্ৰাইবেলসকলৰ প্ৰটেকশ্যনৰ কাৰণে খুব যুঁজিছিল। আৰু ইণ্ডিপেণ্ডেন্স ডিমাণ্ড কৰা সময়ত তেওঁ আছিলে। আৰু আমি ইণ্ডিপেণ্ডেন্স পোৱাৰ পাছত তেওঁ কেবিনেট মিনিষ্টাৰো আছিলে। কিন্তু তেওঁ অসুখ হৈ গ'ল। অসুখ হৈছে যেতিয়া চিকিৎসা কৰিবলৈ, মিনিষ্টাৰ হিচাপে চিকিৎসা কৰিলে চৰকাৰে বহন কৰিব লাগিব। সেইকাৰণে তেওঁ মিনিষ্টাৰ পোষ্টৰ পৰা ৰিজাইন কৰিহে চিকিৎসাটো লৈছিল, যাতে গভৰ্ণমেণ্টে খৰচ কৰিবলগীয়া নহয় এইটো বুলি। আৰু সেইটো কামত ময়ো এইটো অৰ্গেনাইজেশ্যনত ময়ো ইনভলভ আছিলোঁ বহুত বছৰৰ পৰা। আৰু এইবাৰ ময়ো ট্ৰাইবেলসকলৰ কাৰণে কাম কৰা বুলি জানি এই অৰ্গেনাইজেশ্যনটো দেউৰী পিপলছ জাষ্টিছ ফৰামে মোক এই এৱাৰ্ডটো দিছে। আৰু এৱাৰ্ড মোক হেণ্ড অভাৰ কৰিছিল মৃণালিনী দেৱী, আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰৰ মাকে, মায়ে আমাক, মোক, মৃণালিনী দেৱী, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ মাদাৰ, তেওঁ মোক এৱাৰ্ডটো দিছিল। Light available bilang.